Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál fó apresiasaun ba estudante sira husi Fakuldade Siénsias Sosiais, Departamentu Komunikasaun Sosiál UNTL, ne'ebé promove ona sira-nia obra rasik, liuhusi sira-nia atividade Expo Fotojornalizmu. Atividade Expo Fotojornalizmu ne'e realiza iha Kampus Mera Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Caicoli, Dili, kinta-feira, loron 3 fulan Outubru tinan 2024. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes hateten, liuhusi Expo ba fotojornalizmu ida-ne'e, hato'o mensajen ne'ebé mak exelente ba públiku, no mós ba estudante sira. Portantu, iha prinsípiu báziku ba jornalizmu sira, mak hanesan mensajen liuhusi foto, husi foto bele mosu liafuan rihun ida. Nune'e governante ne'e hato'o parabéns ba estudante sira husi Departamentu Komunikasaun Sosiál ba sira-nia atividade Expo ida-ne'e, tanba sira hadomi duni sira-nia profisaun. Estudante sira mós komprende kona-ba saida mak valór étika jornalizmu nian, fiar katak ba futuru estudante sira-ne'e bele sai hanesan lian, tilun no ibun ba públiku. Espozisaun ka fotojornalizmu sira, obra jornalístika sira ne'ebé ohin hatudu iha foto, portantu, ne'e iha mensajen ne'ebé exelente ba públiku. No mós ba estudante sira katak ita hotu hatene iha prinsípius báziku ba jornalizmu ne'e ida maka mensajen liuhusi foto. Tantu foto ne'e ko'alia liafuan rihun ida duké ita hakerek iha palavra 100. Tantu ne'ebé mensajen foto ne'ebé kolegas estudante sira fó sai iha sira-nia espozisaun obra jornalístika sira-ne'e, ne'e importante i di'ak tebetebes, i ita hotu hein katak ida-ne'e espresaun ema ne'ebé hadomi ba nia profisaun hanesan futuru ema ne'ebé hakarak servisu iha média. Tantu, com certeza, sira ne'ebé mai husi Departamentu Komunikasaun Sosiál, bele mós la'ós 100% sira atu sai jornalista. Maibé mínimu sira komprende oinsá mak nesesidade públiku nian kona-ba informasaun. Ne'ebé, i sira komprende oinsá valór, prinsípius jornalizmu nian, i liuliu oinsá maka sira ne'ebé sai hanesan ema ne'ebé preparadu atu sai lian, tilun no mós ibun ba iha públiku. Sira preparadu i komprende kona-ba valór ou forsa husi média iha nasaun. Tantu ida-ne'e mak importante i ha'u apresia tebetebes iha fotografias barak ke iha espresaun ne'ebé kapás tebetebes. Enkuantu Xefe Departamentu Komunikasaun Sosiál, Roberto da Costa Pacheco hateten, atividade Expo ne'e hala'o durante loron tolu tanba durante ne'e estudante sira hetan matéria fotojornalizmu no mós matéria seluk tan. No liuhusi atividade Expo ida-ne'e, hatudu katak estudante sira husi Departamentu Komunikasaun Sosiál durante ne'e sira aprende duni. Hanesan diretór departamentu, nia husu ba estudante sira atu promove didi'ak saida mak profesór sira hanorin, tanba ne'e importante ba sira-nia futuru. Halo espozisaun ida-ne'e tanba estudante sira hetan matéria fotojornalizmu no mós seluk-seluk. Entaun, obra sira-ne'e ne'ebé mak estudante sira hetan, foto no mós seluk-seluk, ninia meius ida atu ita bele hatene katak estudante sira aprende duni, i sira sente katak sira bele duni atu iha koñesimentu di'ak. Entaun, ho ida-ne'e maka kada tinan Departamentu Komunikasaun Sosiál halo espozisaun ba obra sientífiku ou fotográfiku ba estudante sira ninian, i liuliu iha semestre 6 ba leten. Hanesan diretór departamentu hakarak atu husu ba estudante sira atu aproveita didi'ak saida maka profesór sira hanorin i mós aperfeiçoa sira-nia koñesimentu iha jornalizmu ninian, liuliu, por ezemplu, hanesan ohin, fotojornalizmu ninian. Tanba ho foto bele hato'o mensajen rihun ba leten atu ema bele hatene, bele komprende saida maka ema sente hela, ou sosiedade sente hela. Iha fatin hanesan, estudante husi Universidade Oriental Timor Lorosa'e, Sedenísio Pires Carvalho hato'o apresiasaun katak, estudante husi Departamentu Komunikasaun Sosiál UNTL, mesak kriativu hotu, ne'ebé hatudu liuhusi Expo Fotojornalizmu ida-ne'e. No liuhusi atividade Expo Fotojornalizmu husi estudante Departamentu Komunikasaun Sosiál ne'e, motiva mós sira atu oinsá mak sira bele halo tuir iha sira-nia universidade. Iha atividade sira ohin halo, sente hanesan parte ida buat foun ne'e maka sira iha kriatividade oinsá sira bele bá mai hodi sai foto, sira prodús foto. Tanba ida-ne'e faz parte mós bele enkoraja. Além de enkoraja ami, bele mós dezafia ita, atu nune'e ba oin ne'e ita iha kriatividade di'ak ita bele hatuur karik, bazeadamente to'o iha terrenu karik bele hatuur ita-nia profisionalizmu, além de profisionalizmu, bele treina ita-nia an iha prosesu aprendizajen sira hanesan. Di'ak, maibé atividade ne'e baibain halo, maibé nivel prátika iha aula laran, i kadang matéria balu hanesan siberjornalizmu, bele impoin ami halo, ami halo, mas halo atividade ida em geral, iha UNITAL, iha ami-nia salun seidauk halo. Maibé ida-ne'e mós parte ida bele motiva ami, i ami fiar no garante katak iha tempu badak ami sei halo. Hanesan saida mak komunikasaun sosiál. Reportajen Novai Magno, Matias da Costa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.